Nunatta Atuagaateqarfiani unnuk manna sammisaqartitsinermi atuakkiortumik malunnartitsisoqarpoq. Palasi atuakkiortoq taalliortorlu Amandus Petrussen malunnartinneqassalluni. Kingornussiarnermi inatsit nutaaq Naalakkersuisunut upernaaq manna akuersissutigineqartoq paasititsiniutigineqalerpoq. Jakobine G. Poulsen, kingornussiarnermi inatsit nutaaq pillugu aqagu unnukkut paasititsiniaanissarsi qanoq soqutigineqartigiva? Soqutigineqaqaaq, inuit 70 sinnerlugit nalunaarnikuupput, taamaammat erinigaqaarput aqagu nunap advokati ilagalugu saqqummiinissarput. Ja, aamma ukua unnuk manna pulaartussagut siullermik Sørine Steenholdt, Nunatta Atuagaateqarfiani atuakkiortumik malunnartitsisarneq qanoq igaajuk? Torrappoq, torrattorujussuaq aamma pisariaqarpoq. Mette Rasmussen Larsen, illimmi? Uanga pingaaruteqartorujuttut isigivara. Tamakku aamma soorlu atuarusulersitsinermi aamma anguniagaqartuummata. Torrak, tassa pulaartugut uterfigiumaarpagut, Illeq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Sammisassatsinnut allamut saappallaartigata suleqaterput Tungutaq Larsen Nunatta Atuagaateqarfianiittoq attaveqarfigilaassavarput. Tungutaq, unnuk manna pilersaarutit suuppat? Tassa attavik. Massakkut tassa. Hallo, Pikki. Ja, tassa Tungutaq aperivakkit massakkut Nunatta Atuagaateqarfianiikkavit. Pilersaarutit suuppat? Unnuk manna Nunatta Atuagaateqarfianiippugut Nuummiittumi. Tassa taanna erinarsuut aningaasivik perlernikoq inersimasut utoqqaanerusullu nalunnginnerusaat, taassumannga pilersitsisoq unnuk manna illermissaaq sammissavarput. Amandus Petrussenip Nunatta Atuagaateqarfiata unnuk manna malunnartikkaa. Qilaatip tammannginnissaanik suliniuteqarsimasoq. Palasi atuakkiortoq, erinniortoq taalliortorlu. Tassa maani malunnartinniarneqarpoq. Tassa taakku unnuk manna pilersaarutaapput, kingusinnerusukkut takkuteqqikkutta qilaatersortoqarumaarpoq. Pikki. Ja, Tungutaq, unnup ingerlanerani uterfigeqqikkumaarpatsigit. Naalakkersuisut upernaakkut ataatsimiinnerminni kingornussisarnermi inatsit nutaaq akuersissutigaat. Naatsorsuutigineqarporlu inatsit aappaagu juulip aallaqqaataaniit atuutilersinneqassasoq. Kingornussisarnermi inatsit pingaarutilimmik allannguuteqarpoq, massakkullu inatsimmut atuuttumut sanilliullugu periarfissagissaarnerulersimalluni. Tassa maani issiaqatigivara Grønlandsbankenimi siunnersorti Jakobine G. Poulsen. Jakobine, tassa kingornussisarnermi inatsit nutaaq pisoqqamik sanilliullugu qanoq assigiinngissuteqarpa? Assigiinngissuteqarpoq, siusinnerusukkut aappara ikatissimanngitsut, imminnut testamentiliorsimanngikkunik kingornussinnaanngikkaluaramik. Massakkut inatsimmi nutaani tassa imaappoq najugaqatigiissimagaanni aappariissimagaanni sivisuumik ikatinneqarnatilluunniit tassa aappariissaq kingornussisinnaatitanngornikuuvoq. Grønlandsbankimi siunnersortaavutit, kingornussisarnermi inatsit sulinissinnut qanoq attuumassuteqartigaa? Sapinngisamik eqqaaniartarparput. Tassami sullitagut inissiamik pisigaangamik, illumilluunniit pisigaangamik. Katissimanngikkaangamik imminnut kingornussinnaannginnamik. Kisianni imminnut qulakkeersinnaagamik pigisatik imminnut kingornussinnaanngortissinnaagamikkit testamentiliornikkut. Taavalu meeqqat 18-iliineqanngitsut pigisanik kingornussisinnaannginnamik. Taamaammat testamentiliorneq pingaartorujussuuvoq pigisat soorlu inigisaq, illu lejlighed-luunniit aappariissap nangissappagu. 18-iliineqanngitsunik taanna nassuialaarsinnaaviuk? Tassa meeqqat 18-iliineqanngitsut kingornussisinnaatitaannginnamik pigisanik soorlu biilit, umiatsiat, illut, lejlighedini. Taamaammat taama ittunik kingornussissagaluaruni tassa tuniniarneqaqqaartariaqassagamik taavalu 18-iliiguni aatsaat taakku aningaasartaat tigusinnaallugit. Tassa aallarteqqaaratta oqarputit aqagu unnukkut paasititsiniaalerussi inuppassuit nalunaarsimapput. Suunuku paasititsiniutiginiarisi? Qulequttat sisamaapput, aqagu tassa inuit 70 sinnerlugit, aqagu Grønlandsbanki kantinaani Nuna Advokati ilagalugu paasititsiniaasussaavugut. Avittoqartillugu pigisaq qanoq agguataarneqarsinnaappat, pigisaqaraanni nalilinnik, taakkua qanoq, aap tamarmik marluullutik qanoq pisinnaatitaaffeqarpat, qanoq ilillutik pigisat avissinnaavai imaluunniit pigineqaannassappata aningaasanngorlugu soorlu aappaata tigusinnaanngussagamigit. Taava testamentiliorneq, inuppassuit nalusarpaat testamentiliorneq, pigisat qulakkeerniaraanni nammineq aalajangersimasumut kingornussassanngortikkusukkaanni, taava testamentiliornikkut taanna qulakkeerneqarsinnaagami. Inuppassuit neriorsuisarami oqaasiinnatigut oqarlutillu toquguma una illit pissavat. Kisianni soorlu amerlasuut atortarpaat, soorlu ernuttaminnut neriorsuutigalugu aanaakku ataakkut toquppata illit una kingornukkumaarpat. Testamentiliorsimanngikkaanni taanna amerlasuutigut eqquutinneqarneq ajorami. Taamaammat testamentiliorneq taanna pingaalaaqaaq, qulakkiissagaanni ilumut taanna pigisaq neriorsukkama ingerlatinneqassappat. Tassa taakkua taasatit kingornussassat avinneq, toquneq, aamma testamenti pillugu paasissutissiineq eqqarsaatigalugu qanoq ilisimaneqartigippa killiffissaq siulaassagutta? Amerlasoorpassuit inuppassuit nalugaat suut pisinnaatitaaffiginerlugit, taamatut oqarsinnaavugut soorlu toqusoqarsimatillugu angajoqqaat imaluunniit qatanngutit ilisarisimasat toqusimagaangata, amerlasoorujussuit pigisaat ingerlaannaq agguarsinnaasarpaat. Kisianni aamma paaseqqaarneqartariaqassaaq soorlu taanna peeruttoq testamentiliorsimanersoq, taanna eqqartuussivikkut paasineqarsinnaavoq testamentiliorsimanersoq, taava testamentiliorsimappat taanna testamenti malillugu pigisat agguarneqartussaapput. Taava testamentiliortoqarsimanngikkuni ilaqutariit iluminni namminneq taakkua agguarsinnaavaat. Tassa inuit ilaasa ammasumik eqqartussallugu tunuarsimarfigisinnaasarpaat soorlu testamentiliornissaq imaluunniit toqu nalaanneqartillugu. Qanoq pingaaruteqartigaa soorlu testamentiliornissaq? Pigisaqaraanni nalilinnik taavalu aamma meeqqat kisimik kingornussisinnaatitasutut, tassami. Pigisatit illit nammineq agguassagukkit aamma peqatigiiffinnut ilisarisimasannut aamma kingornussassanik inissiisinnaagavit testamentiliornikkut meeraqarsimaguit meeqqavit saniatigut. Taavalu ueqarsimaguit pigisassi marluullusi ataatsimut isigigaanni kaagi ammalortoq, tassa imaappoq affaa illit pigisat affaa uippit pigippagu. Taava illit pigisatit taakkua piumaguit pigisavit ilarsuit testamentiliornikkut qulakkeersinnaagakku soorlu peqatigiiffimmut kammalaatinnut imaluunniit inummut allarluinnarmut kingornussassatut inississinnaagakkit ukua meeqqavit pinngitsoorani kingornussisussaatitaasup saniatigut. Inatsiseqarpara aamma qanoq atsigisumik illit nammineq aalajangersinnaanerit qanoq amerlatigisut taavalu meeqqavit qanoq atsigisoq kingornutissaneraat. Assersuutigalugu toqusoqarsimatillugu ilissi sullissinissinni kingornussasut pillugu avissaartuuttunik nalaataqartarpisi? Naammattoorsisarpugut, kisianni ukua taamatut pisoqartillugu uagut bankimi akulerussinnaannginnatta, tassa tamaavissuarmi tassa eqqartuussivikkut ingerlasussaammat uagut akulerunneq ajorpagut tassunga. Kisianni tusartarparput. Ja. Jakobine, tassa assersuutigisinnaavarput tassa taakkartorpat tassa periarfissat taakku suunersut. Uersaannittoqarsimatillugu uersagaq allatullu pisinnaatitaaffeqarnera qanoq ilisimaneqartigiva? Tassa uersakkiisimagaanni taavalu taassuma kingorna uinilluni nuliataarluniluunniit taavalu meeqqiorluni. Taava taakkua taanna uersagaq meeqqatulli allatulli pisinnaatitaaffeqarpoq, kingornussisinnaatitaavoq, taamaammat pinngitsoorani kingornussisutut inissitussaavoq ataataasoq anaanaasorluunniit peeruppat agguasoqartussaatillugu. Taamaammat uersakkat imatut inissinneqassanngillat, ilaqutariit avataaniikkavit illit pissanngilatit, kisianni taanna uersagaasoq pisinnaatitaaffeqarpoq, kingornussisinnaatitaavoq, taamaammat pinngitsoorani ilaassaaq. Massakkut killiffik eqqarsaatigalugu tamanna qanoq ilisimaneqarluartigiva taanna periarfissaasoq? Soorlu toqusoqarsimatillugu, soorunami eqqartuussiviup misissortarpaa kikkut meeraapput ilaa. Taamaammat ujartuisarput aamma eqqartuussiveqarfimmi ilaannikkut aamma advokati ikiortigineqarsinnaapput assigiinngitsunik ujarlertoqassappat annertuumik. Taamaammat eqqartuussiviup tamakkua ingerlattarpai. Tassa aamma ilanngutassiortitserusussimagaluarpugut innuttaasut isumaannik soorlu testamentiliortarneq taavalu assigiinngitsut pillugit, kisianni paasissutissat tigussaannginnamik, taamaattumik taanna iluatsippallaanngilarput. Ukua siunnersuisarnissinni innuttaasut soorlu immaqa banki aqqutigalugu nalituuni pillit, saaffiginnittartoqarpa arlaannik paasiserusuisunik? Uagutsinnuunngitsoq, kisianni uagut innersuuttarpagut, soorlu siunnersuigaangatta takusaratsigimmi, soorlu pigisaa qanoq annertutiginersoq. Taava siunnersuinermi aamma aperisarpagut, testamentiliorsimanersoq katissimanngikkaangata innersuuttarparput testamentiliussasoq. Kisianni aamma katissimagaluaraanniluunniit aamma testamentiliorneq aamma taanna pingaarpoq. Soorlu aapparisa qanoq atsigisumik, taanna qimataasoq qanoq atsigisumik pissava, meeqqat kingornussassatik tigorusussagunikkit qanoq atsigisut pigisaninngaanniit, qanoq annertutigisoq ila piniarsinnaagamikku. Taamaammat qulakkeerusullugu aapparisaq sapinngisamik annertuumik pissappat taava testamentiliorneq taanna pingaalaaqaaq. Tassa testamentinut tunngatillugu, innuttaasut tassami inuit ila oqartoqarsinnaavoq toqusoqartillugu assigiinngitsut aamma inississugassat immaqa neriorsuisoqarsimapput arlaannilluunniit. Toqu tikinngikkaluarluguluunniit massakkut soorlu nalituunut peqarsimagaanni immaqa ilaqutariit massakkut TV-kkut isiginnaartut eqqarsaatigalugit. Taakku qanoq siunnersorsinnaavigit, imaassanngimmat toqu aatsaat pereerpat taava suut tamarmik inissinniassasut? Qanoq iliorsinnaappat? Tassa imaanngilaq toqu nallerpat aatsaat kingornussassat pineqassasut. Nammineq pigisatik inuit nammineq pigivaat, taava taamaasillutik aamma pigisatik nammineq aalajangersorsinnaavaat qanoq pissanerlugit. Aamma meeqqatik isumaqatigisinnaavaat una pigisaq assersuutigiinnarlugu una illu allagartalerusullugu aalajangersimasunut. Taava soorunami inatsit malillugu, arvelov malillugu ila tvangsarvingiup tassa imaappoq pinngitsooratik kingornussisinnaatitaasut taakkua aamma ilarsui mikinerusumik ilai anginerusumik pinaveersaassagaanni aamma inatsiseqarpoq pigisaq qanoq atsigisumik agguarsinnaallugit, tassa imaappoq aalajangersimasumut inummut tunniunneqassasoq. Kisianni pigisasi, uagut tamatta pigisagut uagut nammineq aalajangersinnaavagut aamma kimut ingerlatissanerlugit. Kisianni aamma imatut inissitoqarsinnaagami aappariit nulia immikkut testamentiliorniarpat taavalu uiat piumanani. Tassa imaappoq nuliata testamentiliuleruni aamma eqqaamassavaa nammineq pigisani annertussusia qaangernaveersaarlugu testamentiliussalluni. Soorlu kaagi ilivitsuuppat affaa nammineq pigisariissimaguniuk tassa taanna affaa qanoq agguarnissaa aamma inatsiseqarpoq. Tassa affaata iluaniittut pissaguni testamentiliussaguni tassa taanna qaangissanngilaa. Aap, tassami. Nammineq pigisani qaangernaveersaassavaat testamentiliornikkut. Taakkua qaangissagaluarunigit tassa imaappoq taanna testamenti atorunnaarsinneqarsinnaagami. Taamaammat eqqartuussiveqarnikkut siunnersorneqarneq taanna pingaartorujussuuvoq inatsisit eqqorlugit soorlu testamentiliornissaq imaluunniit advokatikkoorlugu aamma tamakku aaqqinneqarsinnaapput. Tassa imaappoq pigisaqarsimagaanni nalituunik pitsaanerpaavoq sapinngisamik testamentiliornissaq. Qanoq kaammattuerusussinnaava isiginnaartunut immaqa aamma eqqarsaateqalertunut massakkut? Neriorsuissagussi, inuit neriorsuissaguni oqarlutillu toquguma una illit pissavat. Kaammattorusuppakka testamentiliorqullugit qulakkeerniassagamikku inuit taanna neriorsugartik ilumut taassuminnga pissasoq neriorsuutiminnik. Taavalu aamma testamentiliorsimanngikkaanni tassa taanna kingornussisinnaatitaaneq malillugu kikkut kingornussisinnaappat taakkua taanna malinneqassaaq toqusoqarnerani. Kisianni neriorsuerusuttut inuit pigisaminni tassa testamentiliornikkut qulakkeersinnaavaat taanna neriorsuutertik eqquutissasoq. Tassa suleqateqarputit Sialorta Pedersenip, tassa aqagu taanna marluullusi suliarsi ingerlattussaavarsi. Aamma testamentiliortitsineq ila suliaq annertungaatsiartarmat. Aamma akeqarsimassooq. Ja, akeqarpoq. Apeqqutaalluni qanoq annertutiginersoq taanna testamentiliassaq. Pigisat qanoq naleqartiginersoq imaluunniit suliassarta taava qanoq annertutiginersoq. Taakkua aallaavigalugit akimik tunisisarput. Immaqa soorlu qanoq akeqarpa? Taanna akisinnaanngilara, taakku advokatikkoorlugit nammineq paasilaartariaqassavaat. Kisianni immaqa aamma sila tusaarnerussuuvoq taanna eqqanaarsimagaanni. Ja, sukkulluunniit advokatit kinaluunniit aperineqarsinnaavoq qanoq akeqartitsinersoq testamentiliortoqassappat. Aamma advokatikkorusunngikkaanni eqqartuussivimmut saaffiginninnikkut aamma testamentiliortoqarsinnaavoq. Taava advokatikkoorsimagaanni tassa aamma pinngitsoornagu qulakkiissaaq aamma eqqartuussiveqarfimmut ingerlassasoq. Taavalu eqqartuussivikkoorsimagaanni tassa qulakkiissaaq, atsioqqaartussaagami ila eqqartuussiveqarfimminngaanniit testamentiliortoqassappat. Taava testamentit taakkua naammassisat eqqartuussivimmut akuerisassanngorlugit imaluunniit kopeertussanngorlugit eqqanaarneqartarput ilaa. Ja, tassa soorlu advokatikkoorsimagaanni tassa tamatigut inatsisit malillugit taakkua inissinneqartarput pigisat eqqaangerlugit testamentiliunnginnissamut. Taavalu eqqartuussivikkooraanni tassa eqqartuussivimmi aamma tassa misissorneqartarpoq qanoq testamentilioriaaseqartoqarnersoq soorlu malitassasuunersoq. Kisianni testamentiliornerit assigiinngitsuugamik taava inuit aamma nammineq aappariillutik isumaqatigiissimagunik ukua ukulu imatut avissavagut peerukkutta. Soorlu marluulluta uigalu peerukkutta ukua imatut agguarneqassapput. Eqqartuussivimmullu tunniunnagu kisianni uagut isumaqatigeereerluta ilutsinni. Taava eqqartuussivimmut tunniunneqarsimanngippat uagut angerlarsimaffitsinni taamaallaat paaralugu. Taava eqqartuussivik aperineqarpat testamentiliortoqarsimanersoq ila taava oqassapput testamentiliortoqarsimanngilaq pissutigalugu taanna sanaarpoq uagut eqqartuussivimmut tunniussimannginnatsigu kisianni uagut illup iluani taamaallaat isumaqatigiilluta. Taamaammat testamentiliorsimagaanni ajornanngippat eqqartuussivimmut nalunaarsorlugu ilumut taanna testamentiliarpoq isumaqatigiilluta imatut ippoq. Uku pulaartuup aamma immaqa aperisariaqarpugut. Jakobinap taamatut saqqummiinera qanoq igaasiuk? Pissarsiaqarnartorujussuuvoq aamma. Soorlu una aamma soorlu katisimanngikkaluarluniluunniit kingornussisussanut tunngatillugu tassa aaqqiisoqarsinnaanera aamma taanna soorlu nutaajusoq. Taavalu aamma allat periarfissat soorlu eqqartuussivik, advokatit tamakkulu ilaa. Ulluinnarni eqqarsaatigisuunagu pissarsiaqarnartorujussuuvoq. Sorini illit qanoq eqqarsarpit? Tassa paasisaqarnaqaaq, meeraqarluni 18-iliineqanngitsumik aamma eqqarsariaallannarpoq. Ja. Jakobine, taamatut oqartoqartarnera nalinginnaava? Nalinginnaavoq, aamma eqqarsaatigineq ajoratsigu ulluinnarni testamentiliorneq soorlu toqu ila eqqarsartarpugut aatsaat utoqqarujussuanngorutta toqussaagut kisianni sukkullugit takkuttarpugut qanngivillugit. Taamaammat pigisat eqqarsaatigisinnaavagut ulluinnarni pigisagut qanoq ippat, kimut tunniukkusuppagut, kina kingornussissava. Kisimiittuusimagaanni meeraqarlunilu meerarlu 18-iliisimanngippat qanoq pisoqassava. Tamakkua advokatit imaluunniit eqqartuussiviit aqqutigalugu qulakkeerneqarsinnaapput qanoq agguarneqassasut aammalu qulakkeerlugu ilumut taakkua kingornussisussat ilumut taakku pissagaat. Tassa Nuummi aqagu paasititsiniaasussaavusi. Illoqarfiit allat aamma qanoq pilersaaruteqarfigivisigit? Angalassamaarpugut, ukua filialeqarfigut, bankeqarfigut soorlu Ilulissat, Aasiaat, Maniitsoq, Sisimiut, Qaqortoq. Ukioq manna angunngitsoorparput, ukiumi nutaami angussavarput. Taamatut aamma siusinnerusukkut angalanikuuvugut, una saqqummiisarneq immaqa ukiut tallimat matuma siorna aallartipparput nuna advokati sialortalu taanna saqqummiuttarlugu. Aamma Nuummi arlaleriarluta maani saqqummiinikuuvugut aamma sineriak illoqarfiit anginerit pilersaarutigivagut ukiumi nutaami angussallugit. Aqagu unnukkut paasissutissiilerussi ulikkaaqqappat takkuttusi imaluunniit suli inissaqarpa? Tassa 70-inut inisseqqavoq massakkut. Isumaqarpunga naammattoq. Inuit suli amerlanerusut apeqqutigippassuit, soqutigippassuit soorunami aaqqissuisoqaqqissinnaavoq aamma kingusinnerusukkut. Uku saaffiginnittut aalajangersimasumik piumasaqarfigivisi apeqqutissaat suunersut soorlu? Nej. Naamik. Tamakkiisumik. Saqqummiinitsinni sialortap itisilernerullugit saqqummiuttussaavai. Taava inuit namminneerlutik apeqqutissatik allattorsinnaavaat. Ja. Taavalu pausernitsinni imaluunniit naammassereerutta namminneq taanna eqqartuussiserisoq ornissinnaavaa apeqqutissaminnik aperiartorlugu taavalu itsinerusumik akissumik pillutik tassuunaqquullugu. Oqarputit 70 missaanniittut nalunaareersimasut. Nalinginnaava taama amerlatigisarnerat? Siuliani immaqa 65, 65-iunikuupput massakkut 70. Ja. Eqqumaffigineqarnerulerpasippoq ilaa? Arlallit tassa eqqumaffigilernikuuaat taamatut testamentiliorneq taava uagut aamma ulluinnarni sullitagut taamatut oqaluttuullugillu aperisaratsigu qanoq eqqarsarnersut testamentiliornikkut. Aamma uani pingaaruteqalaarpoq aamma ukua inuttut sillimmasernerit soorlu livsforsikringi taakkua toqukkut peerunnermi aningaasat tunniunneqartartut. Taakkua amerlasoorpassuit iluaqutigivaat. Soorlu assersuutigalugu inuttut sillimat livsforsikring 520.000 nalinganut sillimasersimagaanni. Taakkua aningaasat katissimanngikkaanni qulakkeersinnaagamikku aapparisamut tunniunneqartussanngorlugu. Taava taakkuninnga aningaasanik aappaasoq ingerlaqqissinnaagami aningaasatigut artukkernani. Taavalu aamma testamentiliorsimagaanni aappaasup taanna inigisa illu pigisalluunniit ingerlatiinnassagaa. Taava taakkuninnga aningaasaninngaanniit ulluinnaa ingerlaqqissinnaagami artukkerpallaarnagu aningaasatigut. Ja, malunnarpoq soqutiginarlunilu. Jakobine, qujanarujussuaq unnuk manna peqataasinnaagavit, aqagulu iluatsitsilluarisi. Qujan. Taavalu massakkut allamut sammisamut saassaagut. Tassa nunatta atuagaateqarfianut ikaarsaannginnitsinni saqqummersitsiarneq kalaallisullu atuartarneq maanna sammissavagut. Siullermik Mette Rasmussen Larsen, suut atuarnerusarpigit? Uanga atuartakkakka assigiinngitsorujussuupput soorlu nutaanngiarsaartut soorlu klassikerikujuit taavalu aamma immaqa nutaajunerusut soorlu immaqa inuusuttut atuakkiaat, taakku soqutigisarpakka. Ilaatigut soorlu massakkut aamma atuaganngunngikkaluarlugit immaqa lydboginngorlugit imaluunniit iPadikkut imaluunniit atuarlugit taamatut. Taakku soorlu ingerlannerusarpakka. Imaattoq. Oqaatsit sorliit atuassallugit soqutigineruigit? Tamaasa kalaallisut atuartarpunga. Taava soorlu ilaatigut aamma kalaallisut saqqummersitat aamma qallunaatut saqqummersinneqartaramik. Soorlu kalaallisut saqqummertarlugit qallunaatut nutsikkat. Soorlu Niviaq Korneliussen taakku atuakkiai. Taakku soorlu tamaasa atuarnikuuakka. Kalaallisoortaa qallunaatoortaalu. Kisianni oqarsinnaanngilanga kalaallisut atuarnerullunga imaluunniit qallunaatut atuarnerullunga. Kisianni tamarmik taakku imaattorneruakka, aallunneruakka. Sørine Steenholdt, tassa saqqummersitsiarneq ullutsinni qanoq inissisimava? Taanna ullumikkut immaqa inissisimammat tikissagaanni, qanoruna. Atuakkiorfiit matuneraninngaanniit immaqa aallartittariaqarpoq nassuialaarlugu ullumikkut inissisimalersimaneq killiffia. Taamani 2004-mi 5-imiinngikkini, 4-mi tassa oqaatigineqarpoq Naalakkersuisuminngaanniit allanngortoqassasoq kulturikkut. Tassanilu pivaa kulturpolitikkissaq. Taava 2005-imi tassa aamma paasivarput atuakkiorfik tuniniarneqassasoq. Ukiut ingerlapput 2009-mi atuakkiorfik tuniniarneqalereernerani pisiarineqareernerat kingorna 2009-mi matuvoq. Imminut akilersinnaanera apeqquserneqarluni piginnittuninngaanniit. Taassuma kingorna imaat namminersortunngorsaaneq aallartikkami liberaliseeriulluni atuakkanik saqqummersitsisarfinnik. Tassani aaqqissuussaaneq imaalivoq kikkulluunniit qinnuteqarsinnaanngoramik. Taamanilu atuakkiorfimmik pisinikuusimasup taanna orninneqartoq. Kikkut tamarmik qinnuteqarsinnaanngornissaat isumaqatigivallaarsimanngikkaluarpaat. Orniginartinnerusimallugu servicekontrakti ingerlaannarneqassasoq. Taamaalilluni saqqummersitsisarfeqarneq aalaakkaasumik qulakkeerneqarsinnaammat aatsaat. Pissutigalugu atuakkanik tunisanik ingerlasinnaanngitsoq takusinnaagamikkit atuakkiorfik. Kisianni ajoraluartumik illuatungaa akerlia toqqarneqarnikuuvoq. Tassalu kikkulluunniit tassa paggatassiinertut taasarpaat, ja, atuakkanik saqqummersitserusut kikkulluunniit sinnattutik takorluukkatik qinnutigisinnaanngorpaat. Taamaalilluni paggatassiineq isikkoqarluni qinnuteqaat immaqa pilerinarnersiorlugit aningaasaliiffigineqartalerput. Ja. Massakkut tassa inissisimaffippoq tassaniippoq, killiffipput tassaniippoq, atuakkanik saqqummersitsisarfeqarnikkut. Sammisarput uterfigeqqissavarput. Tassa atuakkiortumik malunnartitsinermik sammineqartoq tassaavoq Narsarmiini 1927 inuusoq Amandus Petrussen. Amandusimi suliai ulloq manna tikillugu eqqaamaneqarput. Una tusaasarput tassaavoq Amandus Petrussenip taallia Aningaasivik perlernikoq. Taanna ateqqaarnikuuarput eqqaamavara Qaqortumik erinarsoqatigiit, utoqqasaat tamakku erinarsoqatigileratsigit. Naluara taamani immaqa qanoq taanna taallat pisoqaatigisumik illarujussuaqqaarluta aternikuuarput nuannarinermik. Aasiit naggataatut ilikkarparput. Katrine Isbosethsen 1980-ikkut qeqqanimissaani Qaqortumi erinarsoqatigiinnut ilanngukkami Amandus Petrussen aqutsisorivaat. Amandusigut immaqa tussiaqattaarnermi erinarsornermi erinnanillu assigiinngitsunik aamma ilitsersuillaqqittoq, sungiusaallaqqittoq. Tassa pikkorikuluurluni nipigut tusaaniartarpaat. Paasiniarpaa sorlermiissavoq, soorlu uanga aallartikkama aamma eqqaamavara paasiniarpaannga suaniissassinga. Ammantus Petrussen ilisaritilaassavarput. Ammantus Petrussen Narsarmiuni 1927 inuuvoq qatanngutigiillu tallimaallutik. Ammantus inuusuttunngorami Nuummi seminariami ajoqissatut ilinniarpoq kingorna nunatsinni illoqarfinni assigiinngitsuni ajoqitut kingornalu palasitut sulisimalluni, ilaatigut Qaanaami Qeqertarsuatsiaani Ittaimmimi, tassa Kap Hope Scoresbysundip pigisaani. Ammantusi taalliortuullunilu atuakkiortuuvoq, soorlu aajuna Qavappiaat ajoqiunerat Josva Kleist pillugu atuakkiaa, Kalaallit Nunaanni Atuakkiorfik aqqutigalugu 1984-imi saqqummersitaa. Ammantus ilaatigut taalliani inngerutinillu imalinnik atuakkianik saqqummersitsinikuuvoq. Tamanna Katrinap ariutsisimanngilaa. Atuarnikuuvunga aamma peqarpunga, qangangaatsiarli atuarnikuuvunga. Aamma qangatut ila allannikut uanga, kalaallisut allattaasisoq taanna soraaqimmeerfiginikuugakku. Nutaaq aatsaat qiternartaareerama taanna ilinniarfigilerpara, ullumikkut taanna aamma soorunami aterpara. Allattaasitoqqamik taava atuakkiaat taakku atuarnikuuakka. Ammantusip nulia Palita Narsami utoqqaat illuanni maanna najugaqarpoq, pingasunik qitornaqarput, angajulliup Jaaku Petrussenip oqaatigaa angunni saaffigiuminartuusoq inoqatiminullu ikiuukkumatuujusoq, ajunngikkallaramilu nulianilu aliikkutariilluartartut. Katrinap Ammantusi qanimut ilisarisimavaa, aperaara Ammantusi inuk qanoq ittuunersoq. Asannittorujussuaq Ammantusi, Ammantusi. Illarimateeq, asannitseq, oqaluttuarimateeq, tassa taamatut ima itseernanngitsoq taamatut oqaraanni, ila aamma imatut uparuartivinngitsoq, tunniusimalluni imaattoq, inuusoq, saamasorujussuaq. Ammantus Petrussen Qaqortumi 1993-imi 66-inik ukioqarluni toqukkut qimaguppoq. Taamaalilluta Ammantus Petrussen paasisaqarfigaarput. Tungutaq Larsen Nunatta Atuagaateqarfianiit ilanngutassiisussanngormat Tungutamut nuuppugut. Maani unnussiuarnermi, unillatsiarnermi, Ammantusip ernera Jakob Petrusseni Tukummeq qaavigaq Aqqaluk Lyngilu Ammantusi sammillugu saqqummiisut oqaloqatigillatsiassapput. Siullermik Ammantusip ernera Jaaku. Tassa aallakaatilinnginnermi ataatama tunngasut oqaloqatigiissutigilaaratsigit. Tassa taava makkua sammilaassagavut isumaqatigiikkatta siullermik kaasarfimmini allattaaveqarnera. Tassa taanna qanoruna eqqaamaasaqarfigigit? Ammantusi eqqarsaataa qarasaat ingerlaannartigigami. Taanna oqarsinnaavunga. Taamaammat eqqaamasaqarniarluni angerlarsimaffiup avataaniitilluni pinngitsoorani kaasarfianiittarpoq allattaaveeraq. Taava eqqarsaatinili eqqaallugulu allallugulu allattaaveeraq. Taanna allattaaveerai uanga massakkut pigaagut, eqqarsaatai massakkorpiavik eqqarsaatini allattaramiuk. Taava atuakkiornermi erinniornerminilu tunngavigalugit, suliaminut tunngatittarlugit. Tassunga atatillu qanormi taava allattaqartigisimassava taava suliaqartigisoq? Aap, suliaqartorujussuuvoq taava, suliai toqunera kingorna H.C. Petersenilu katersoriarlugit arkivimut tunniuppagut. Aamma immerutit ulloq unnuarlu sammisaraa pattalluni. Tassa immerutit, tassa Avanersuarmiut taamatut oqartarmata. Taamatut aamma ataata Avanersuarmiissamut taamatut oqaasii immerutit taavara. Tassa ulloq unnuarlu sammisaraa pattalluni. Tamanna oqaluttuarilaaruk. Tassa imaappoq angerlarsimaffimmini pattagissappat saani immerutit nalunaarsornialeramiit, qaratsani uninngatiivinnagu pattalluni allattuilluni erinai pilersinniarsarivaat nuutinut ikkussorlugit puigorneqannginniassammata. Taamaammat taama suliaqaruttulerami ulluni avillugu tusaasarparput Avanersuarmiut immerutai illutta iluani tusaasinnaallugu. Tassa suliaqartuaannavikkami angerlarsimarpiarneq ajortoq. Tassa anaanassi perorsarnerugaasi taamatut aamma oqaluupputit. Tassa taamaalluinnarpoq, Ammantuusi sammisaqaqigami, eqqaamavara soorlu narsimiikkatta krigsdommeritut sulivoq aamma socialforvaltningit pinngunngikkallarmata inunnik sullissineq ingerlattuaannarsimavaa. Taavalu soqutigisaminik sammisaqaleraangamik aamma tassa angalalluni paasiniaavigisartakkanik ornillugit sulisarpoq. Taavalu aatsaat unnukkut iluamik takusarlugu. Kisianni aamma taamanikkut suliaqaleruttormat imatut perorsarneqarnikuuvugut ulloqeqqanut, taanna aqqanernut, imaluunniit ataatinut, kisianni ulloqeqqanut nerisartugut. Aamma taanna unnukkut, aamma arfinernut. Niannginnatsigit imatut paasinikuuarput ulloqeqqatsinnugu aamma ulloqeqqat kingorna unnukkullu arfineq kingorna sammisaqartuaannarmat taamaammat nuliata nalingeriartarpaa ulloqeqqanut arfinernullu nerisartugut. Tassa taava ulapittuaannartoq aamma ilaannikkut eqqissisimaartariaqartassagami oqarputit naalagiartitsereeraangami eqqissisimasartoq. Tassa naalagiartitseriarnerpa kingorna 10-toqqaariarluni. Taava nalaassaarfimmut innangasarpoq. Nuutit erinarsugassiarsuit ingammik Mozartip tusarnaarnissaa nuannarisorujussuuai. Tassa taamaalilluni qaratsani qasuersaartittarpaa, qasuersaariarnerup kingorna suliaminut aallarteqqittarluni. Tassa taava sanianiippoq aamma arnartatuaat Tukummeqqaavigaq. Aamma Avanersuarmiut qilaatersortuarnerannut Ammantuusi sutigut pingaaruteqarpa? Tassa Ammantuusi pingaarutilinnut ilaavoq. Tassa ima uanga takorloortarakku taakku avataaninngaanneersut soorlu Ammantuusikkut inngerneq nalunaarsorlugu soqutigalugu, soqutiginarsarlugu taamatut sammisimanngikkaluarpassuk immaqa uagut kitaamiuutuulli inngerneq puiuinnassagaluarparput. Tassa 30-kkunnili avataaninngaanneersut takkuttaramik inngerneq soqutigalugu. Taamaammat pingaarutilissuartut isigivara. Tassa imaakkami uagut nammineerluta meeraallutali inngertartunik tusaasarnikuuvugut kisianni immaqa tassa pissusissamisuuginnartoq uagut soqutigisarinngikkutsigit tassa puiuinnagassagut qujanartumik tassa taamatut nalunaarsueqataasunut ilaasimavoq. Avanersuarmiunut ukua qanoq taasaraat immerneq taamaappa? Immerneq, ja. Taava tassa nunat oqaluttuarisiaanera aamma qimerlualaarutsigu meeraallutali tassa aamma Avanersuarmiut immertut takujuartarpagut. Takugaangatsigit eqqarsartaratta Avanersuarmiut immertartoqat nunatta sineriaani naleqqiullugu inngertartunut, imaattoq qilaatersortartunut. Ullumikkummi nalitsinni qanoq tamakkuninnga immertartoqartigiva, tamanna ilisimaviuk? Immertartoqarnersoq. Ja. Tassa Qaanaami immertartorpassuupput, taamatut soqutiginnillutik nammineerlutik qangatuut pigisaminnik imatut nittarsaatinngikkaluarlugu. Kisianni tassa aamma allaqarpoq tammatsaaleeqataanissaq aammalu siaruaanissaq anguniarlugu, taamatut sassarlutik ima inunnut allanut soorlu raatiukkut, taamatut TV-kkut, immertartunik. Tassa taanna isumaqavippunga tamakkua inuit soqutiginnillutik avataaninngaanneersut katerseqataasimasut, tammatsaaleeqataasimasut, annertuumik. Qujanaq. Taava aamma pingajuat Aqqaluk Lynge. Ammantuusi nunatsinni anersaakkut immersuinermi sanioqqutiinnagassaanngitsoq? Taamaappoq, sanioqqutiinnagassaanngilaq Ammantuusi. Peqqutaavoq nammineq anersaakkut tunniukkumasai nunatsinni inuuneq ilorleq pillugu. Taassuma saniatigut angajoqqaarnermini ila aamma tusaasassani aammalu isigisani tamaasa allattorpai, allattaavinnguamik. Taamaattumik atuakkiaqarpoq marlunnik saneqqutassaanngilluinnartunik, isumaqarpungalu aamma atuarfimmi ilinniartitaanerminnut aamma atorneqartariaqartut. Tunumiit inngiitaannik taasimavai immaqa Iivit inngiitaat, taavalu Inughuit immerutaat. Soqutiginarluinnartuupput taakkua atuakkat aammalu kulturitta oqaluttuarisaanittalu sammineqarnerani isumaqarpunga Ammantuusi ilanngutassaasoq pingaarutilinnut, assut tassami manna tikillugu aamma pingaarutilittut taasakkatta akornannut inissittariaqarpoq. 1969-imi saqqummeqqaarpoq. Taamanikkut inuusuttut imaat puilasut pikialaartut saqqummermik inuusuttut assorujussuaq soqutigivaat. Tassaana imaat Ammantuusi sammisaa taamanikkut uagut aamma taalliortalernitta nalaani ila nuannarigakku, isumaqarlunga aamma inuusuttoqatigalutigu sunaaffa, ullumikkut tassa 95-iliisussaagaluarpoq. Taanna nuannarisaratsigu taamanikkut Qiunngortup inngerutaa imaat illutaarsuaminik oqaluttuartoq. Tassa taanna soqutigalugu 1978-imi imaattoq Danmarks Radio Knud Rasmussen angalaarnera pillugu aallakaatitassiornerani imaat Qaanaamiikkatta taava Ammantuusi imaat pattagiannguamini ingilluni taanna inngerutigaa nammineq aamma erinaqartikkamiuk. Taamaattumik ila qangaaniit pisut ukua inngernerup toqqammaviat imaattoq taavalu nipilersornertaa, nipit allallu taakku aaqqissuunnerata saniatigut ila qaqugukkut oqaasertat Aajaajaamut aamma ilanngussinnaanerit ila taakku sammisimagami assorujussuaq nuannerpoq. Tassa taamaalilluta oqaloqatigillatsiarpugut Ammantuusip ernera Jaakup Petrussen, taava tukummeqqaavigaq Aqqaluk Lyngilu. Qujanaq piffissaqarfigilaarsinnaagatsigut. Nulia suli uumavoq aamma pilluaritsi. Aap, suu, aap, suu. Taava tassa maanngaanniit taakku inuit pingasut oqaloqatigillareeratsigit, kingusinnerumaakkut illup naalernerani maanngaanniit ilanngutassiiqqikkumaarpugut, tassa tamaanngaanniit qilaatersussammat Aanarsiinip Christiansen. Maanngaanniit qujagallarpugut, Pikki. Ja, Tungutama qujavugut. Uagut maani studiannguami atuakkat ukua eqqartoqqilaassavagut. Soriina, suut ilissi saqqummersittarpisigit? Massakkumut meeqqanut ukua saqqummersinnikuuakka, ilai kalaallisuunngortitat. Kisianni aamma arlallit atuakkat ingerlaarujoorput. Inersimasunut aammalu eqqaamasalikkersaarutit, ilai taallat, taakkua aamma qilanaarnarpoq saqqummerumaarnissaat. Massakkumuugallarput meeqqanoortut. Qanoq soqutigineqartigippat? Allatulli ukiut siuliinitut allanngorujussuanngillat, allani Milimmi suligallarama atuakkat ukiut marluk ingerlaneranni imminut ingerlaarujoortaramik. Tassa atuagaq tunigaa, atuagaq saqqummeriraangami, qanoq oqassuugut. Nammineq soorlu uumassisinittut ittarami ingerlarujoorluni. Uku aamma taamaapput. Uku nassatatit qalipaatigissaartorujussuupput, soqutigineqarluarput. Uanga Arctic Mediami tassa pingaartippara meeqqat kalaallit, kalaaliaraq meerartagut. Atuakkanik tarrarserfigilluarsinnaasaannik saqqummersitsisarnissara. Ukua Nammineq takunikuuakka nunani allaniillinga, taavalu takugakkit qupperarlugit atuarnerani eqqarsarnikuuvunga soorlu uanga una kalaallissaaq qimmersikkumaarpara. Tulluarteqqeqqissaartarakkit. Taamaattumik imaanna ajorpunga suna tamaasa qimmersissinnaallugu kisianni toqqartorluaqqissaagaapput. Illit atuarnermi nuannarisaqartuuvutit, Mette. Taava immaqa, qanoruna. Atuarnermi nuannarisaqartuugavit uku immaqa isiginnaartut tamakkiinngikkaluamik atuartartut. Qanoq taakkununnga kaammattuisinnaava? Tassa kaammattuinnarsinnaavakka atuartarniaritsi. Aamma atuakkanuku tassami pingaaruteqartorujussuit uanga tassa imatut eqqarsartarpunga aamma atuakkanik pilersuineq, atuakkanik saqqummersitsinitta aamma nunatta oqaluttuarisaanera ingerlatittarpaa. Imatut paasillugu tassa suulluunniit naqitat ukiuni arlalissuarni soorlu Soriina oqarneratut namminneq ilaa uummartuusillutik ingerlaleraangatta piusinnaasarneri. Taava soorlu kingulissatta aamma pissarsiaqarfigisinnaasussaagamikkit. Kisianni pingaaruteqartorujussuuvoq aamma atuarneq. Ingammik soorlu aamma nuannaralugu soorlu sukisaarsaatigalugu imaluunniit paasisaqarusukkaanni arlaannik atuarneq taanna aqqutissaavoq. Soriina, naggataatigut illit immaqa, inoqarpoq saqqummersitserusuttuni. Qanoq taakkua kaammattorsinnaaviuk? Amerlapput saqqummersitserusuttut, piffissaqarpianngilanga massakkut utaqqisaqartarpoq ukiut marluk tungaanut. Tassa ventelisteqarpoq ukiut marluk tungaanut. Allat aamma nalunngilara saqqummersitsisarfiit taamatut ulikkaaqqatigisut. Ajornartorsiut tassa uaniippoq aallarteqqaaratta taanna eqqaasara, politikkikkut aalajangiiseqarnerani massakkut saqqummersitsisarfiit inissisimalersimanerat. Tassalu kikkulluunniit saqqummersitsisarfimmik aallartitsisinnaapput. Kinaluunniit allaat atuakkamik saqqummersitsinissaminut qinnuteqarsinnaavoq pissutigalugu taakkua aningaasat illikartinneqarnikut kikkulluunniit qinnutigisinnaagamikkit. Tassa agguaassassarigatsigu. Tassani ajornartorsiut pilernikuuvoq aaqqissuisut misilittagallit atuakkiorfimmi atorfeqarnikut, massakkut aaqqissuisuunnginnamik. Taamaasilluni aamma aaqqissuisussaaleqineq pilerpoq. Akerlianillu kikkulluunniit atuakkeersinnaanngorlutik. Ila. Ja. Oqimaaqatigiinnginneq annertoorujussuaq tassani, ukiuni makkunani uagut aqqusaarparput. Sunamita peqqutaava atuakkiorusunnermut? Atuakkiorusulernermut peqqutaavoq 2010 kingorna allatta aallartimmat. Nunarput tamaat sinnerlugu allannermik unammisitsisoqartalerpoq. Atuakkiortut ikiliartoramik utoqqaliartorlutillu. Taavalu atuakkiortunik nutaanik inuusuttunik aallartitsinissaq siunertaanikuugami sulissutigineqarluni. Massakkullu sisamassaat aallartilivipput allatta. Taakkua kingunerinikuuaat inuusuttorpassuit atuakkeerusulerlutik. Aamma nuannaartorisanik ila ulikkaalerami tassami qummut isigisassaqaleramik soorlu Niviaq Korneliussen, ilaalu Mianngua Olsvig aamma suliaqartarpoq, paarisakkunnut allallu institutioninut immikkut suliakkerneqarlutik. Atuakkeerusuttut amerlapput. Aaqqissuisussaaleqinerli ajornartorsiutaavoq. Qanoq illit atuartartuullutit, tusarluarnarpoq atuakkiorusuttorpassuit. Suu, taamaalluinnarpoq. Aamma kisianni uani eqqaamasassaavoq soorlu atuakkiornermi eqqaamasassaq soorlu ilaatigut naammattoornartarami soorlu atuakkat aaqqissuunnerlutat pitsaassutimikkut pitsaavallaanngitsut atuaruminaattut kukkunerpassualli soorlu immaqa aamma imaassinnaavoq aamma sumiorpaluutilerujuit ila. Soorunami tamakku inissaqassapput. Kisianni pitsaassuseq anguneqassappat aamma uanga tassami atuartartutut aamma isumaqarpunga aaqqissuisoqarneq pingaaruteqartuusoq. Aaqqissuisormi tassaavoq taanna pitsaassutsimik aamma qulakkeerinnittussaq. Ja, paasinarpoq. Ja, taamaasilluta atuakkialerineq aamma atuartarneq sammigatsigu massakkut sammisamut allamut saassaagut. Qaqortumi meeqqat erinarsoqatigiit Pilutaq sapaatiummat sungiusarlutik aallarteqqipput. Massakkut nipeqarnerulaarlusi, ila nipersi imaaternerillugu. 2019-imi januaarip qaammataani meeqqat erinarsoqatigiiffiit Pilutaq. Ullumikkut takulaarusuinnarnikuuarput qanoq soqutiginnittuartiginersoq. Qaqortumi erinarsortarnertik aallartimmassuk immiussaq takuarput. Kingumut sapaatiummat Gertrud Raskip oqaluffiani erinarsortarnertik aallarteqqippaat. Corona pilermat erinarsortarnertik unitsittariaqarsimavaat. Meeqqat erinarsoqatigiiffinni ilaasortap sungiusaaqataasussallu Heidi Kielsen Olsenip aggertoqarluartarnissaa kissaatigaa. Meeqqat erinarsoqatigiinni ilaasarnikuugama taava corona peqqutigalugu uninnikuugatta. Taava aallarteqqikkusullugu ilassarseeqqaraluarnikuugama kisianni itigartarama. Taava ataata aperigakku akuersiummat aallarteqqipparput meeqqat. Neriuppunga meeqqat amerlatsissasut aggertartut. Kalaallisut suna nalunngilluarpisiuk? Heidi Kielsen Olsenip ataatagaa Angerla Kielsen Olsen taannalu marluullutik meeqqat erinarsoqatigiiffini sungiusaasuupput. Qaqortormiut immaqa ukununnga qilanaalereersinnaassapput juullilernerani tusarnaartitsisussanut. Meeqqat erinarsornermik soqutigisallit arfinilinniit 17-inik ukiullit Gertrud Raskip oqaluffiani sapaammi nalunaaqutaq ataatsiniit pingasup tungaanut sungiusarnermut tikilluaqqusaapput. Tassani assigiinngitsunik erinarsuutinik sungiusartarput. Ja, taamaasilluta Qaqortormiuaqqat takusaqarfigivagut. Tassa kujavartertussanngorpugut. Angerla Kielsen Olsen, aluu. Aluu. Qanoq ippisi? Ajunngitsorujussuuvoq. Aap. Qaqortumi meeqqat erinarsoqatigiit sapaatiummat naapipput. Qanoq soqutigineqartigiva? Corona sioqqullugu amerlasoorujussuusarnikuupput. Kisianni tassa corona kingunerisaani uninngaareernikuulluta aallarteqqippugut. Kisianni ajoraluartumik takkutut ikittunnguupput, kisianni neriuppugut piffissaq tulliuttoq takkuttartut arlaqalerumaartut. Taamatut naapeqatigiittarneq meeqqanut qanoq sunniuteqartarpa? Meeqqanut iluaqutaasartorujussuuvoq malunnartumik. Ingammik erinarsornermut nuannarisalinnut. Aamma ila kittuma timersortartuunnginnami allanilluunniit masaqartartunik, kisianni aamma ukua eqqarsaatigineqartartussaammat erinarsornermut nuannarisallit. Tassa ilanngutassiami toqqorsivimmit takusaqarpugut, kisianni aamma sapaatiummat immiussanik takusaqarluta. Suut erinarsuutigisarpisigit? Siornatigut qilaatersornerit taavalu erinnat assigiinngitsut kalaallisuut tuluttullu sungiusartarnikuugatta. Taamanikkut nipi stemmi ataaseq sungiusariarlugu taava tullernilerlugu aallartinnikuugaluarpagut. Tassa kisianni tassa taassuma kingorna suna tamarmi uninnikuuvoq. Kisianni massakkut juulleriartornerani juullisiutit aallarniutigivagut. Taava tassa pilersaarutigivarput immaqa decembarimi juulikoncertimi tusarnaartitsiumaartut. Ja. Tassa taava immaqa naggataatigut uku meeqqat isiginnaartut eqqarsaatigalugit qanoq kaammattuerusuppit meeqqanut? Tassa erinarsornerput kikkulluunniit soqutigisallit meeqqat. Takannarujussuaq Oqaluffimmi sungiusariarsinnaavoq tusarnaariaqqaarlusiluunniit. Angajoqqaasi aamma ilaasinnaapput. Nuannarigussiuk taava ilanngutiinnarsinnaavusi. Ja. Angerla Kielsen Olsen, qujanarujussuaq unnuk manna peqataasinnaagavit, ajunnginniarisilu. Ja, ilissilu qujanaq unnussiorluarisi. Yes. Tassa Illeq naanialissavarput unnuk manna pulaartutsinnut Jakobine G. Poulsenimut, Mette Rasmussen Larsenimut, Sørine Steenholdtimut, Angerla Kielsen Olsenimut, aamma Nunatta Atungaateqarfiani apersorneqartunut qujavugut. Nunatta Atungaateqarfianiit nuannersumik naggasiisussanngorpugut, Tungutaq kinaana naggasiisoriniaripput. Maani Nuummi Nunatta Atungaateqarfiani nikorfaqatigivarput Andersine Christiansen. Tassa maannakkut inngissaaq. Innginnginnerani aperilaaraanni, ammantuusi sutigut ilinnut sunniuteqarpa? Iittu qanorpiaq uannut sunniuteqarsimanersoq akisinnaanngilara toqqaannartumik, kisianni una eqqaarusuppara Avanersuarmiinit Tunumiinitti sunniuteqarnera annertunerani qujappitsaaqaaq, soorlu inngiilit nuulilalertugut saqqummersinnikuummagit tammatsaaliueqalaanera tassani annertooq. Taava qanga inngertalerpit? Uanga inuusuttuaraattuappa 12 missaani ukioqartunga Tasiilami Atuarfimmi M-niugeqartumi peqalaattunga tassanngaanniit aallartinnikuuara. Ilissi nunassinni qanoq taasarpisiuk, inngerneq ima qilaatersorneq qanoq? Tivalarpugut inngertartulali, inngertarpugut nipiup anittatsittugut, taava kisianni tivalarpugut qilaalersortulali. Aamma tassa nunassinni inngertartorpassuaqartarami nalitsinni qanoq tamakku meeqqat malunnarpa tamakkuninnga soqutiginnittut? Soquliinnittorpassuagaareerpoq. Tuneeqqarsaaliittunga aamma Kila malunnarsivoq. Taamani 90-imiinnguatsiarpoq, 91-imeerianngikkunik tammaqqavoq tivaneq Tunumi, taava kisianni M-niugi aallarnerpiittugu ima aliileqqilerpoq. Saqqummerpoq. Qujanaq, taava massakkut qilaatit aallartut. Tamassi, qujanaq. Qujanaq. Nipiinnarmi inngitsuua, inngiili uersimanikuunermi, ukiut 20 sinnerlugu tivanikuunagali inngernikuunnginnermi kisianni misileqqissavara, misigissavarput.